kasdi hambai jotono pele sekarang cini bubagra no khuluma yapare te hambai tamani ke cini thangnai 2024 cini bampur kamio belai ke tui kotorma kirima sungsaka tomani bisingo cini nog nu khungbai thangbai kha bono cini bubagra belai ke kharyogoi borok no tin tongjanai nukhung nok tisai tongnani bagoi oro hawai joto tongnani bagoi bono tin rokha hani bagoi cini bubagra no asike pipeline hambai robai maya boni asike hamjagma boni pipeline ya asike kobang te oroni bisingo cini edisi hafangni cini CM sar cini Purno Chandra Jamatia bo hambai marobo boni bisinti ke belai ke naikol mung kaham mani bagoi o cini bangpur kamini kami khungno ronji kroni bai cini notun bangpuro nukhung bai thangjak nukhurok no tin romani bagoi cini CM sar cini Purno sar nobo hambai maro te cini cini MP 41 ni constituency ni cini MLA sar cini Pathonlal Jamatia bono hambai maro belai ke boni bisinti ke sajanai nujanai obab nglai tui hor koringlai tomani joraobo bo belai ke cini kamio phaibai mairong dalok sapandok gundarok bebag borokha hani boy bono hamai maro te boni bisingo YTF ni cini kisan koloi bono cini MP ni bo belai ke boni khabrung mani boni saktharbung bai belai ke o jagao chung suba sukwangma manka hani bagai bono hambai maro te cini joto manai chung asike se hambai roi maya chungwa soi maya no oma hai jora rago chungna suwa mani bagai cini bubagra te cini edisi hapangno hambai ya phare asem kaka omong ke bo bisi klai cini omong ke cini lalgiri bisi hudago cini bampur kami obisio khobjak hambai